Mae Bob yma. Oedd Bob yma. Ydy hi'n bwrw eira? Ydy. Oedd hi'n bwrw eira? Oedd. Dydy'r plant ddim yn gwybod. Oedd y plant ddim yn gwybod. Mae 'na broblem. Oedd 'na broblem. Oes 'na bobl? Oes. Oedd 'na bobl? Oedd. Aur 'di o. Aur oedd o. Dim fi 'di o. Dim fi oedd o. Oedd. Oedd. Lle mae o? Lle mae o? Lle oedd o? Lle oedd o? Lle oedd o? Ydy hyn bwrw glaw? Ydy hyn bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Oedd gen ti gar? Oedd gen ti gar? Oedd gen ti gar? Lle mae Babilon? Lle mae Babilon? Lle oedd Babilon? Lle oedd Babilon? Lle oedd Babilon? Mae pawb yn y tŷ. Mae pawb yn y tŷ. Oedd pawb yn y tŷ. Oedd pawb yn y tŷ. Oedd pawb yn y tŷ. Does gan Max ddim car. Does gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. Mae John yn gwybod. Mae John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Mae'r plant yn cysgu. Mae'r plant yn cysgu. Oedd y plant yn cysgu. Oedd y plant yn cysgu. Oedd y plant yn cysgu. Dydy Sara ddim yna. Dydy Sara ddim yna. Oedd Sara ddim yna. Oedd Sara ddim yna. Oedd Sara ddim yna. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd y gwin yn dda. Oedd y gwin yn dda. Oedd y gwin yn dda. Pwy oedd hi? Pwy oedd hi? Pwy oedd hi? Oedd gen i gar. Oedd gen i gar. Oedd gen i gar. Oedd Max ddim yn gwybod. Oedd Max ddim yn gwybod. Oedd Max ddim yn gwybod. The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? There is a shark in the pool. Mae 'na siarc yn y pwll. Mae 'na siarc yn y pwll. Mae 'na siarc yn y pwll. What is this? Be di hwn? Be di hwn? Be di hwn? Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Is Oscar Wilde? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Was Barry white? Was Peter green? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd. Oedd Barry'n wyn. Oedd Peter yn wyrdd. Did they speak Welsh? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Do you have a smartphone? Sgen ti ffôn glyfar? Sgen ti ffôn glyfar? Sgen ti ffôn glyfar? Did it rain yesterday? No. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? He has two sisters. Mae ganddo fo ddwy chwaer. Mae ganddo fo ddwy chwaer. Mae ganddo fo ddwy chwaer. It wasn't you. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. Is she crying? No. Ydy hi'n crio? Nacdi. Ydy hi'n crio? Nacdi. Ydy hi'n crio? Nacdi. I didn't buy a sofa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. The beer was disgusting. Oedd y cwrw'n afiach. Oedd y cwrw'n afiach. Oedd y cwrw'n afiach. Was the car ready? Yes. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Was it foggy? No. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. There is enough cheese. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. Max didn't have a car. Oedd gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. John was going to answer the phone. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. The police can help. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Is Sarah English? No. Saesnes ydy Sara. Naci. Saesnes ydy Sara. Naci. Saesnes ydy Sara. Naci. Was Raquel Welsh? No. She was American. Cymraes oedd Raquel. Naci. Americanes oedd hi. Cymraes oedd Raquel. Naci. Americanes oedd hi. Cymraes oedd Raquel. Naci. Americanes oedd hi. John knew. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Bless you. Bendith. Bendith. Bendith.